Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam nduthenjiwe. Molweni, sifunda kwincwadi kaYohane wesithathu namhlanje. Siqale kwivesi yokuqala, siyophela kwivesi yesibhozo, sive iimfundiso zikaYesu Kristu. Kwaye kukho ke umntu wakubaFarisi ogama linguNikodimo, umphathi wamayuda. Lo weza kuYesu Kristu ebusuku wathi kuye, Rabi, siyazi ukuba ungumfundisi ovela kuThixo, kuba akukho namnye unako ukuyenza le miqondiso oyenzayo wena, ukuba akaveli kuThixo. Verse 3, waphendula uYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe, ukuba akathanga umntu azalwe ngokutsha, akakububona ubukumkani bukaThixo. Verse 4, uthi uNikodimasi kuye, angathini na umntu uzalwa emdala? Angaba nako yini na ukungena okwesibini esizalweni sonina azalwe? Verse 5, waphendula uYesu wathi kuye, inene inene ndithi kuwe, ukuba umntu akathanga azalwe ngamanzi nangomoya, akayukungena ebukumkanini bukaThixo. Okuzelwe inyama kuyinyama. Verse 6, nokuzelwe ngumoya kungumoya. Verse 7, musa ukumangaliswa kukuba ndithi kuwe nimelwe kukuba nizalwe ngokutsha. Verse 8, umoya uphephezela apho uthanda khona, uze usive isandi sawo, kodwa ungawazi apho uvela khona nalapho usinga khona. Kwaba njalo bonke abazelwe ngumoya. Eyonto yokuqala emasiyijonge apha, sijonge ubukrelekrele bukaNikodimasi. uNikodimasi simkhumbule ukuba ubengomnye wabaFarisi. AbaFarisi ngaba abasoloko bebona amaphutha, bebona ama-mistakes, bebona uYesu Kristu kanjena nokuphilisa abantu ngecawe, abe sengxakini, aphilise apha, athethe lena, esakha abantu, efundisa, abe sengxakini kubaFarisi. Kodwa sibona ubukrelekrele bukaNikodimasi, i-intelligence yakhe. Wayifumana i-revelation uNikodimasi, wayene-wisdom uNikodimasi. Wawubona uba apha lo wenza le mimangaliso enje, ezi signs enze, ezi wonders, ziphilisa abantu, iimfama zithi singaboni zibone kuYesu Kristu, abangakwazi uhamba behleli abaphilise, baphakame bazihambele. Wathi hayi, ndizazihambela ndiziyele kuye ebusuku. Waya ebusuku, wayengafuni nje into yokuthi njena zabe ebuzwa benqandwa. Waphuma esixukwini, wabona into yoba apha andizumamkela uYesu ngegruphu. Wabona uba apha kufuna ndiziyele, kanti uzawufumana imfundiso ezicacileyo. Nathi ke masifundisekeni, sibe ne-teachable spirit eyoba masimamkele uYesu. Asizungena ezulu singakhange sizalwe ngokutsha. Ukuzalwa ngokutsha kukwamkela uYesu Kristu, simamkele ngokholo. Xa sizalwa ngokutsha, umoya ongcwele uyeza kuthi. Simamkele uYesu, simamkele umoya ongcwele. Sithi sawugqiba, sivume uba umoya ongcwele usitshintshe indlela ebesiphila ngayo nendlela ebesisenza ngayo izinto. Kubalulekile oko uba sivume iimfundiso ezi, sizive uba kuthiwa masithandaze, sithandaze, ukuba kuthiwa masifunde ilizwi, silifunde, yoba kuthiwa masenze nayiphi into, siyivume, siyenze. Sithi sawugqiba, sibeke ukholo lwethu kuYesu Kristu, simthembe uYesu Kristu, singamxuxi,
singayenzi ingxubevange, sijonge yena yedwa, sithembe yena yedwa uYesu Kristu, simkholwe uba uYesu Kristu ngunyana kaThixo ophilayo owathunyelwa uba makaze emhlabeni azonceda, azosindisa aboni abanjengam nawe. uNicodemus elibali lizonceda thina, nathi kapho sikhoyo masifundiseke, simamkele uYesu Kristu, sizalwe ngokutsha, ngokomoya, siye kunyama ngesihambe ngomoya. Xesha elininzi lifuna ngoku, especially kwi-end times, funa sihambe ngokomoya, yonke into sikholwe, sihambe ngokholo, singabe sijonga le eyenzekayo, sihambe ngokholo, singabe sithingaza sijonga le nto. Ibe uYesu Kristu kuJohn 8 verse 12, uYesu kaloku ukukhanya kwehlabathi. uNicodemus wabona into yoba andizusoloko ndihamba emnyameni, wabona ukuba uYesu Kristu ukukukhanya kwehlabathi. uJohn 8:12 uthi uYesu kuthi efundisa, nathi masihlale siyazi loo nto, into yoba xa sihamba noYesu siselukhanyisweni. Ndim ukhanyiselo lwehlabathi, uYesu Kristu lowo undilandelayo akasayi kuhamba ebumnyameni, yena uya kuba nalo ukhanyiso lobomi. Uyava ke, ibalulekile loo nto yoba xa sihamba noYesu Kristu sazi into ukuthi siselukhanyiselweni lwehlabathi. uYesu ukukhanya, akabukho ebumnyameni, uYesu sikhuphile ebumnyameni. Xa simamkela sizabe siphumile ebumnyameni, yoba sikholelwe kwasiyazi, funa sikholelwe ukubana kuYesu, ngoba ukukhanya kwehlabathi. Ndiyayithanda mna esi sifundo sanamhlanje ngoba sizosivula amehlo yokuba singahambi nje ebumnyameni, sazi uba simamkele uYesu, masimamkele uYesu Kristu, ngoba heaven is real, so is hell. uYesu Kristu akafuni siye ebumnyameni kwaye akafuni, nathi asifuni. Yiyo loo nto sithetha sithi sicela wamkele uYesu Kristu. Funda umzekelo omhle kuNicodemus. uNicodemus waqonda into yokuthi hayi, andizolahlekiswa ngabantu, ndizaziyela ndiyofumana i-first hand information ngokwam kuYesu Kristu. Siyabulela kakhulu ngokusimamela. God bless you. Sengithanda